E tino tuakoka ana te hapori toi Māori i te matenga o Ahorangi Jonathan Mane Wheoki. Ko ia te mātanga toi Māori i te Kura Toi o Elam i Te Whare Wānanga o Tāmaki mai te tau 2009 ki te tau 2012. Nō mātou o Te Karere te maringa nui, i te mea nā mātou te uiuinga whakamutunga i a Wheoki e whā marama ki muri nei. Anei rā a Pere Wihongi. He kirikawa ki te kupu, he parekawa ki te māhunga. Kua pohara te ao toi, otirā te ao Māori tonu, i te wehenga o te rangatira nei a Doctor Jonathan Mane Wheoki. Kua pohara ana te Tai Tokerau whānui me te ao Māori. Arā noa atu ngā whakawhiwhinga o te rangatira nei, nōna tonu ngā tūranga toi nui rawa i whakakī i ngā tau kua pahemo ake nei. Mai te Kaiwhakahaere Māori o Te Papa ki te Ahorangi Matua o te Wāhanga Toi o Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau, tatū rā anō ki te tohu hiranga o te kāwanatanga i ngā marama e whā kua hori. Oh, tino tauira. Tauira mō te, ngā mahi peita, tauira mō ngā mahi whakairo, tauira mō ngā tuhituhi, creative writing hoki, nē. Wērā, ērā taonga katoa. Mutu kore koe e rongo i a ia e korero ana mōna anō. Heoi ahakoa ōna whakawhiwhinga nui rawa, ko te hūmārie tonu i mau i a ia, ā, koia pū te āhua ka maumahara i a ia tonu. I've tended to do things under the radar in the belief that if you don't draw attention to yourself you can actually get more done. Mau tonu i a ia ngā kaupapa o tātou tūpuna. Kotahi te mea nui o te ao katoa, te whakaiti, ko te whakaiti, ko te whakaiti. Ka tae atu tana tūpāpaku ki te marae o Waipapa a Te Rāmere e tū mai nei, hei te Rāhoroi ka tuku karakia ki Tātaihono, i mua tonu i tana hokinga atu ki Te Tai Tokerau mō tana nehunga a te Rātapu. Pere Wihongi, Te Karere.